hula-hula na martinodoho bapa nami akaya nakon na dison. Raja nami raja ni hula-hula. Molo pe marhite di haroro nami marhite godang sobba tuhamu. Dalan nami madok maulati tua dopamu. Asasaha saluhukna akatami yang munai jakonon ibadat dotod dinami. Lasma rohani hamu si matua nami. Songoni madok pariban nami saluhukna. Naro makaholongi hami. Manang manup bagi hami. Ima di partua ni natoras namion. Songoni ma hata maulate. Tuhamu si matua nami saluhukna. Rodi hita namar pariban. Amang perpasa nami. Perrokamu. Songoni ma hita suhut. Asa tasobak kasih matuata. Da? Nga? Oke. Amang namalo nami. Asa sahat. Huwa puhami tam yang nisi matua nami on. Baju amang naho partusi godang sobbay ba. Bagak ba, bagak.
yakka pardalan yakka hula-hula. Di sobba ni akka parboruan nami. Madede ina nihudur ebeng-ebeng madede. Di bagasan tikyon. Rodo halakon. Patuduhon na ni ulana. Tuhami akka hula-hulana. Sai dapotan akka papaga na lomak. Ima di akka na marsikola. Dapotan parbinotoa siap persikolan. Asa tabba marbungaran rohani nasida. Uhud laum memuji Tuhani. Matutu mang. Amang permusik nami. Asa takas siap purba. Takasamba siya nakola. Baima godang puji-pujian tomat tarebata alai. Edena baima si tio-tio doh hasahatan. Baik namang permusik nami. Tuan nami selalu nabetin mak. Jadi songoni mak. Jadi songoni mak dita hula-hula persi anak kaningan siregar nenggolan. Ala kota jalo perjabara serra di Paboru do sitio. Ijolo di sobok kita. Si matua ni boru nami selalu hukna. Si matua ni boru mulai siakangan. Saat matu paparan ni na boru nami si majuta sada perdalam mamu. Si matua ni boru. Ado boru matua do si matua ni boru nami. Asa hutomu hami baik kamu jual mang musik nanau partusi. Tatomu. nami upasatami matikyo Tuhan mo mang boruna molat tema gabi matulang na burju alay jadi amang pada nama lo Roro ko kami hata kami akaburu na ibagasan na saropokan ibagasan tiko adong song dalan nami manupaki di parsaruma ni imasima to namin ibagasan ada buru nami natulak na ibagasan tiko asabay mo jo godang na naho partusi pada nami dapaton iya nama buan ima tujuh lagi nama buan tujuh dulu
Jadi butima di hita sapardialan no bagas satiko boha. Romu ima marga simay bang no bagas satikon. Rohami tupogo ni alaman nomor 2. Ima marhite di perboding ni naburu namin no bagas satiko. Tulang namin. Alani ka tulang. Maulitung so dia penakaning song dalan ni pangurupan nami. Di persarumatoni na tulang nang bagas satikon. Nasi muna may tulang. Marparkele ko kami ima marga may bang bagas satikon. Balas marohamu. Kalau di bagas satikon. Idok na tua-tua manat maroha tubuh soba marhula-hula elek marburu. Alahamu matulang nami di bagas satikon. Mangido hami tulang. Asa totong tangi kamu hami geleng muna marga si may bang bagas satikon. Gabi mang boro sa tua musalu. Ya kanau ya kaula di hamu gula-gula nami. Boy songonon nagebebeno nami. Manupahi dia kasalu na dia ka ulah muda katulang. Alanya pagido nami di hamu na tulang nami. Bah sada marohamu. Ya hamu marga si may bang molo jolo hamu nagabi si edon nami. Ipu di hamu nagabi si peto nami. Alani mangido hami. Asa tung sada marohamu. Asa sada rohanami. Molo tung na magope hami. Bah boy hami nagabi marparkul kamu nasi muna may tu hami kamar kamay bang. Molo tung sani pe hata sa kami di bagas satikon. Dia kedalan di pangurupan nami kana tulang lasmaramu saruma tu amamu. Gabi mang kadong paihu tu hoton nami. Mau Kami lihat. keleng muna nang bagas satikon. Ima hata sa kami alani goya inang uda. Saya data maita gabi oras ima hata sa kami boru tua ima marga may bang. Mau lihat. Boru sian abang nami Bapak Rizal. Nian gudang dohami na maranggi. Alai pas kebetulan tikion kaadong halangan ikanauli. Yala lae katulang roh di son bobosi nami songon sikap nami masih jalangat tuhamu. Songon na mangurupi hamu di pertuat ni natulangon. Sa anggiap ma tujuluanon asalam sada rohamu aka lekku katulakku. Jala songon hata si tua-tua dohonokku gejang tiang ni sopo gejang at tiang ni rupa. Mga gejang umurin na tulangon sa gejang ma umurta akan oposo. Jadi di hamu marga si hotang sekeluarga ya nakon ni naburu namion berdokata mahami sautik ima siam marga si tukir las rohanami mamereng di hatoro pemuna di sadani rohamuna di tikion songni aka dusni rohamunai bagiat matutu tujulanon salam martabata marihamu aka hahi pason di puri-purian naburon tuari namangihut salam di tabay tuhani marihamu hasadaw ni roha dohot aka turi pikirat turi pasaria tujulanon da aka yanak hula-hula nami do Ay ko manaboruda. Ay say dokok nami soni manang le nami sa lup na do akan tulang na boso rison. Di sororo hami sian ha angginamyon lima marga situmorang na siap beridin dohot nungat tubuh nami nahura petami di 3 beruon. Di haroro nami di bagasat tikyon alarong dohatani na betua na madokon durung ben na boru to durok hula-hula. Ikut do porsano ni boru na pinorsan ni hula-hulay. Ida tutu mang boru. Marhitiom matulang di haroro nami di berseur metuani natulang namyon manang si metua namyon arong do huwak kami di son songo pangurupon nami ima songon naman upaki di berseur metuan ni natulangon mang nasongo dia pihak katulang do tamu natulang na upasat tami songon na upasat tami sinakingani anggiat matutu sanot tujuluan saya rabok marihamuna kanauli do akan naringgan Matutu mang masa boru. roton nama songon irok ni nama tua asa ni iris menna tibaho binaik kusalian ora sematok kamu na hula-hula nami nama jalo tu gada nama rihami boru muna napasahaton Matutu. botima Marsoba do pemutulak. Adong dope. Si maju tak ba mang boru namin ni. Hei dia dong. Enak ini adong dope ni kurak itu. Mas kok inawa. tulak kami akabere musim ngoing nadong di utaon suang-suang ini tulang dalan nami mangkatilu nami jay las maroha muna tulang Gabi Ibo mang mami boru. pasan Mau late mang boru mau late. Ido.
Holo gugu munai pengalas rohanami. Ayo dok kusina si majukot. Ida. Baru si majuki mau cerita haduan. Daung. Marhite dia ke pasu-pasu. Top ka masih majukit. Jadi itu bukti matulah. Wala. Asatung saha dia ke perbuena ke pasu-pasu cara tadi hula-hula nak kanik baik pe di hula-hula di hula nami. Asa taruli hami dia bekas tikon. Hami selalu nada ke pergele ngomuna. Neng Roma hami marsopa tu ado pamutulak. Ima sebagai do nami. Songono namang baru. Gabi. Asa mamaketik kido hita damang moru dah. Gabi. Anggota anglas dorohan nami nasi 5 repas kita terus. Gabi itulah. Di naroha mu marsoba. Di sima hopol kami amo kamang baru nami. Gabi itulah. Doh raja ni perpasa. Isi roa kamang baru nami on. Asa gabe perro kamu jabarna. Atong Iya. marhitei boloso adorang so dipita kamang baru. Perjolo majo tuha molato kami perromote. Gabi. Maulate ma di tuha maulate ma di amang baru nami amang baru nama tua marga maibang. Suang songoni dohot sima tuani baru nami marga manik manik ne marata. Suang soni mamuse amang baru nami marga situkir. Suang soni musema do amang baru nami situmorang. Tarlumobi ma amang baru nami si moing-oing si majutak. Marhite naung matua dolo na toras taon. Rodo hamu songo palas rohan nami. Jala di patarida hamudo akan nasinari ni tangamu ditupaki hamudo hami ima kahula-hula munon. Atong sikak ni iya kamang baru. Molope holotami aku baik kami. Molotung nahudia pe hamu mardalan. Asa gabe dapotam walati uma hamu tuar namingut. Loma mabulung gadong salongommu. Pinoparmu anak nabisu anak namalo may pasu-pason ni Tuhani marhite las ni rohanami. Atong di haroromu dohono nami matong mangauhon. Ima songo tupat na pinasahamu tuhami hula-hulamu. Asa borhak matong parbabo tutongan ni Robean. Horas mahami si matuamu do akatulangmu nama jalo tugadana matong dihamu sika ni namang. Itulah. Pitama sopa godang sopa Gabi. asaro hami mamohol. Pada nama lo. Ya hami pawora ni hula-hula nami di bagas tiko pika-pika marka. Sa di hula-hula ima ya cepat cukup di bagas tiko. Neng Roma hami marsopa tu ada pada rata di hula-hula nami. Baju godang sopai. Gabi. Iya, raja jolo. Baik na boru. Iya. Kamang baru na baru.
Kudu tiamang baru. Padomu matok tuha sahatan. Di Hamuna hasu to bolon keluarga besar berkasih hotang. Gabi amang Raja Huta. Di Sorodo hami sian na tuani huta dohot dong asa huta muna. Sekaligus mau dohot sian raja nani dapot. Dohot si buka huta na dong hitung-hitungan huta ta 3 baru bendaron. Mau lihat mama. Ima patari dahon na dohot dohami marhabu ni roha. Marhiti nong perjolo pa horatson. Nato rasta nata bado-bado papara di bagaja tikyon. Siak kami dong asa huta muna. Dohot raja nedamu si buka huta. Las rohanami mamereng kamuna hasu huta bolon. Allah huberek kami di sadari rohamuna. Dapat wahnulauk kamu di bagasa sadarion. Iman apa sangap ponak raja di ula-ula ta. Dohot akan natutuani huta. Si dohon nami. Anggiat mandi budi-budian di natorata. Naung pahora sonon. Lam tusadana rohamuna tu akatik kinamang ihuton. Ima tutu amang Marhidi haroro nami sian dong asa huta muna. Natutuani huta raja nedamu si buka huta. Adong upah bunga hami di son songosikan di boras pir. Molo tunggu isu sadia be, na boy tarpatu pahami di bagas tikon, songon dalan nami mangurupi tangan muna, diulat tadi bagas sadarion las marah muna, asa dapok ma songon tua, asa firma pokki baul patsalongan, di budi-budian dan tolasta, naung parjolo pahora sonon, tua katik kina mangihuton, firma ton di muna saluhuna, luju-luju manila kapasamotan, songon lima atas yak kami, sian na tutuani huta, Raja nani dapot do si buka huta. Gaya masalah orang semua nanti mah. Biasa batu kadong ambu se. Iya. Siak kita na tua-tua mau lo tungadong dope naneng mado hata. Ngah. Jadi mau lihat mak di tuhata. Mau lihat mak dia ka pasu-pasu di tuhata nong tajalo sian nasugutan. Memuka ulau tahun satu na mangujungi di partikia sinuang. Amang suhut di son jong-jong dahami. Rap jong-jong dohami pemerintah setempat songoninang na tua-tuani huta. Amang rajani suhut molo secara administrasi kependudukan dang dopehamu memang warga desa Badar Huta Usang. Alai manang nabo hape di masa akaulaun di masa akaulaun adat naong binalo samuna di tonga-tongani hutan namion di desa namion nunga adong piga-piga tao kamu berdomisili di desa Badar Huta Usang. Di sialani nangpe songonon nanon sadahu baik kami sian na tua-tua satu pemerintah setempat taringot di nama ngurupi hamu las marohamuna. Di sialani moliata duhurok kami ala di ulauta di bagasa sadarion mardela dohot denggan dangadong na mangulahon arsak diaka ulauta songon hatani nama tua madokon dangadong nama rungut-ungut nama godang sude marlas ni roh. Matutu amang. Amang raja ni suhut. Songan hatana parpudi siak kami songo pemerintah setempat sahat solu sahat tubotian ni 300. Nung atutu sahat tapatupa di ulaon ni natoras taon. Siya nama muka sahat tu nama ngujungi di ni oriaon. Di panading ni natoras taon. Sahat mahitagabe. Jala horas-horas. Ima hata siak kami raja ni suhut. Mau lihat Mau lihat kalau tungadong dape siak kita. Inama. Oh. Huria tetangga. Huria tetangga. Mau tungadong. Sadahata mahami raja ni suhut. Gabe. Jadi so dia melanjutan na jolu hualu si hami mamang. Asahu pasahat tami. Nahu pabungu hami siya dong asahuta pemerintah setempat. Baik magodang nahu partusi.
Adong do pesido honomu adora sohelu siami. Jadi adalah sebab tadu gosip-gosipta. Nanya lapa mana bom tapi daulat botare. Jadi ngabok piari masih puluh beuloro. Di kumpulan nama hamu perkosinami. Ala diar dong nama muka ulono. Diar dan nama butungi. Nyo pada petiar nami markasi hota. Tu hamu perkosinami huma satami. Asa beriti honi. Tutup pamuma mar gosip-gosimu. Diar naumi diar gereka. Oma pasatami di petiar tangan. Mana iya. Udah ada penonton dah. Setelah usul nami kadeta tu apa pun Iya, dibuka baik, dibuka kadeta sulit. Oh, Iya, dibuka. kadeta apa
batu. Ya. Jadi soalnya mah. Tuhan para siroha, oh Tuhan para siroha si parbolong bulun. Tuhan para siroha, si parbolong bulun. Ya kondongan nang monding to bumatu dampun. Ya kondongan nang monding. Sejak kono Yesusi, sejak kono Yesusi. Hai mudaku madusan di hau pinau silagi. Hai mudaku madusan di hau pinau silagi. Di manesa ale Tuhan dosa dohon bumi. Di manesa ale Tuhan dosa dohon bumi. Saya sisa madosaki, saya sisa madosaki. Saya sisa madosaki. Saya sisa madosaki. Ada orang sultan duki dihapupin opat na tuan asai boy juruson salin di na tuan. Niama dohot anak dohot ton di korbadia. Amin. Sayang giat mane bata ama mualina sa paklimon. Mangalehon apul-apul na sumulong tuhita sarhutna. Saunari saat rodi salilin di lilingna. Hamu ada kadongan na inahologan di bagasan hapor siyaw do tapay mahima Jesus Kristus Tuhan ta bawod na do daging tanaliaw gabilusot daging na namarsakadi di bagasan pagkirimon na itarulog tama ima inata o pujos wao tugulian asan si iba na maralian di bagasan dami pay maro Tuhan laho pahehirot akan namate martanyang mahita. Ali di bata amanami bodo panguluhon halak namate dengan nami o pujo suwaon porsiero dihahiyeo ni anakmu dalam akhir do ibadah dihamuluan nama Allah kedua beribadah siat salut rapnya di lusana asa ditiki ari hahiyeo ni parsiloh ibadah di bagasan hakul yom marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata nami nangamulu jalan amal huasa rapun ho di bagasan hasadaw itu di perbadia saunari sahat rodi salene digirengna amin hidup isi mandamorton pesta Paskah saat Yesus di Betania nunga bola obat ari sila sarus di bagasan tanongan di dapot alaya kohuta Betania na jolok doi huta Jerusalem tar dua betu dauna torok do Yahudi nang Roma nohot si Marta dohot si Maria mangapul nasida siala iboto nasida jadi dudi nege si Marta nang roh Yesus lawa ibadah manamunom dan tinggal di bagas doan ko si Maria dungi ni nasi Marta mamadut Yesus au kanisoko ali Tuhan dam tagamo mate ibotoki alay no pe tokdo moto lehoro di batado ho huaso lehoro di batado tu ho nasa si Panginoon mo tu ibadah gabi di Yesus mati ibadah nah ma ibotoni jadi hidup si Marta ma tu Yesus oro moto do nah no ibadah di dahioni ni hari-hari parpuni dumi na Yesus ma mandu ibadah
Au do haheo do hamuluan. Nama mulu na porsia diahu nampe mate ibana. Jala galuk nama mulu jala na porsia diahu. Naso dupa mate ibana sariling ni bilengna. Porsia do hodisi. Dungi hidup si mata matu ibana. Holo Tuhan. Na porsia do ahu. Holo Kristus anak ini bata. Nanang roh tupor gideon. Songoliba barita dauli ni Tuhan ta Yesus Kristus. Dihamu menasuh nami. Tentu saja kita nang maragama do di padaran yang baru tahu jalan nomadu do tahap proses seragam tek baju pakai bata iman Tuhan dan Yesus Kristus di bagasan seperti keno iman di ulang kamu teroh tentu saja disukuli Tuhan do hamar siap terlain iman marhide nanai pemahaton dan jodoh iman dia heo mana dihamuduan nama loto atau dihamu keluarga kami asal tadi dia hapus siapa tadi bata di mana kami hapusan kita lain walaupun kita laporan di mana terbuat daun dan nagari mengunjungi lain yang rombang bulu di baru musim dihamuduan nama loto jadi om masih akan tadi koronta tuan tadi bata asal mahilai dihapusan lu nak kami nomornya tutup dapat dua dosa atau kaki mangilu Ima berita daun itu Tuhan nang tolong kita di bawah satikio. Amin. Are ompung Joshua sirat maho sian hari borat maho sian hutam jala bawat maho tu hutan ada diri ima hutan Jerusalem nama lontong tinggal orang maru orang tangisan jala halason matana na minar bagai saat rodi zari negna amin mari kita harus ditutup pada dari Maria nago asi di dongan itu hari doho Oro na pinasupaso sinakabulpul Jala pinasupaso para ko yung Yesus O Maria na Maria inani ni bata kalian pun maami pagdosa o kumuhain ko hindi na mamaterami dari di ho Maria nago asi di dongan itu hari doho Oro na pinasupaso sinakabulpul Jala pinasupaso para ko yung Yesus O Maria na Maria inani ni bata kalian pun maami pagdosa o kumuhain ko hindi na mamaterami dari di ho Maria nago asi di dongan itu hari doho Ora na pinasumpaso siya nakabulbul Jala pinasumpaso pagkuhin ko Yesus O
O Maria Naradia inani debata tanya kon mahani pandosaon tuai kau ditini hama matenami kami anak untuk diperbayar amin ikion pasat tarina ya musuh amin. Sasude dosaku didongani horoang diurupi horoang disude masa dingoruku ai horo Tuhanku ai horo Rajaku. Margogo dang di loaso au marsak dang di loaso tarinu mangadopi parnguru woki ai horo Tuhanku ai horo Rajaku. Koro Tuhan, koro pangodiyoki, di parngolu aku kuasa hodo.